Hai Besti, kenalin nih pembersih kulkas serbaguna. Dijamin gampang banget bersihin noda membandel. Yuk samaan dicekot link keranjang bawah. Bersihin kulkas Jeti gampang banget gak ribet. Lihat kulkasku Jeti bersih dan kinclong kan ya hehe. Hemat tenaga, tinggal semprot ke noda membandel langsung deh set bersih. Kotoran membandel kayak gitu bisa langsung hilang loh, aromanya juga wangi. Selain itu bun ini bisa buat bersihin kompor Jeti kinclong. Magic Cam juga loh bun, bersihin pakai ini serbaguna banget kan.